TTAADC ni Chongbario Harin Simna Tamakari Achukthai batainai Kwbang Maribai Kwplai Wngmano Koktisalo MDC Rabindra Debbarma ni manjakmungo Sarat Chowdhury Amchaio Khlaijakha Bijoy Michil Panda ni Bisingtwi Dalbidal Bodol Yakarwi 15 family ni 60 voters Romkha Tripura Motha Bodolni Bana Bodolni Bana Yapaharwi Romkha harka katal MDC Rabindra Debbarma Hainhoi ADC habang ka asungmani Tripura Motha laithane 12 April Shalmaro ADC Chongbario na harsangmani agulo 17 April Shalmaro ADC Chongbario ni kaini chisar Achukthai Bodol khazakmani arawo kaini chibri Achukthai Kwplai Tripura Motha Abai kinu 13 Simna Tamakari Achukthai Tripura Motha ni batainai katal MDC Rabindra Debbarma bo Kwbang mani Kwplai Wngmani Abna rogini Koktisalo Sarat Chowdhury Amchaio Khlaijakha Bijoy Michil Panda ni Bisingtwi Dalbidal Bodol Yakarwi 15 family ni 60 voters Romkha Tripura Motha Bodolni Bana Yapaharwi Romkha harka katal MDC Rabindra Debbarma Ashlokok sanani thanga MDC Rabindra Debbarma shaka habu bagra project kisur Debbarma lama funokmani haikeno biskani shalor samung Khlaijakha ti amchini lokroni bagoi samung homong khlainai henai Tini belaikana hambai maruo tini chung Sarat Chowdhury bisio jotto bisio no chung omahaikai Kwplai ni sal palayo Kwplai inglai mani sal palayo tini o elakao prai 4ta jaga tongo Khorang haipano chung tini oro taisa katal khainugo je o bisini no chini takuk songrok jora kaisao chungbai tongmani no haipano borok tini IPF ti ba BJP o thangka haipano chini bisingo kun agibo kuno palai suklai krai chini oro kun amti krai borok bujikha buskang ni salo Tipra sarok muthangjangani kai khoroksa se chini ojoma leader abo ongka bubagra o bubagrani netriteno o bubagrani phanbaino o bubagrani thanchani maribaino Tipra sarok thinango muthanjangnai hinai borok poitosa hoi kono without condition krai tini borok Tipra Motha phaikya जों खाबाय खोबाय ख्लायै बरनो लामसका एवं बुस्कांनि विलेज कमिटी निर्वाचन बरनो तैनो जों जतनो तैनो अरो कायसा नायथक कायसा बिसि एका माने ग्रामनि सरकार एज अ विलेज गभर्नमेंट जे जों ख्लायनानै थाङै दङ अ जागाबो बरक बंसि दारनाय जों जे माने बरक माने जों माने थानसा ख्लायै थानसानि मारिनो तिप्रासानि थानसानो सुंथायबो o Tipra hasteo o hayungo phuna bage bor tini khabai khoi phaiman bage borno khabai khoi ta ang lam soka abai kina amchani lokoro khatang tong thoni Bisingtwi Khlaijakha Bijoy Michil ashla amchani lokoro khatang tong thoni Bisingtwi Bijoy Michil khlaimani nukjakha Bureau Report Chini Khorang